Sranan. A yuru kisi baka. Datgene wat ik altijd heb gedaan, daarop wil ik dan voortborduren. Stem bewust. Wake up. Wi go stem gi Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Wi go gelen gi Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Wi go stem gi Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Wi go gelen gi Rosenblatt. Wonder dokter Rosenblatt. Meki ati dan ati presi. Meki yesi dan yesi presi. Nummer 1 wi e poti Gado na fesi. Rosenblatt na wan man san yepi. Natuurgenezer, omeni sma e feni dresi. Sma nanga schimmel, den feni yepi. Sma no ben man waka, den feni yepi. Trawan futu e pori, den feni yepi. Onze economie, onze voedselketen in handen is van Chinezen. Nickerie pasi Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Coronie pasi na Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Albina na Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Wan man nanga koni, wan man nanga sabi, wan man san abi kennis ini na libi. So wan man un wani na assemblee na fesi. Daarom stem bewust, stem nanga wijsheid. Marlon Rosenblatt, Nieuw Suriname na Rosenblatt. Marlon Rosenblatt, Paramaribo na Rosenblatt. Marlon Rosenblatt. Nummer 49 op het kandidatenlijst van ABOP. Stem bewust. Ja, man. Marlon Rosenblatt, Marlon Rosenblatt, Marlon Rosenblatt, Marlon Rosenblatt, Marlon Rosenblatt. Een man met daadkracht, visie en sociale doelen. Stem bewust op nummer 49. Ma yu e bribi toch? Hè? Ma yu masra taki un no teki bribi. Sanede un no e teki kado? Hè? Meneer, sanede un no e teki kado? Fa mi sa? Ma mi teki kado toch, want mi taki. Yu no ben man hori en yesi. Dus te yu frede, yu no man go na en yesi. Langa yu no fende wan sani. Ma meki wan muiti gi yu fu yu e kan feni feni sani. Èn yu hori yusrefi toch, papa. Na lobi yu arani, man. Respeki gi yu, taki yu tan nanga en. Yu sabi toch. Ma yu no mus go forseri tide, yere. Luku, mi de. Tweede leisi san un lobi a dresi, tweede leisi. Dit is de tweede leisi, ba. Ai, man. Tu leisi nomo un lobi a dresi, disi. Ala sani go bijna, ba. Ai, dan mi si dyaso Tamara. Tamara, ala den restaurant, ala sani san ben de dya bun. San yu wani taigi mi?